Horas madihita salhuna akadongan sahapor siaon martang yang mahita. Ali Tuhan debata na marhabangsa di Banua Gijang. Mauleate hupasa teranami tuho di sude asini roham. Do denggan ni basam na madongani hami satu partikianon. Nuaeng Tuhan neng tangyonon nami mahatami marsaringar may di tonga-tonga ni ngulu nami. Jala mangido hami tu adu pamise sama Tuhan akadu sa pangalason nami. Olan mangasaho Yesus Kristus anakmu na sasadai. Martanya kami tuho. Amen. Hatani debata dihita di bagasa tikion. Dimana tersurat di buku Pesalmen bidu sarasa pulusia. Ayat sada sahat rodi ayat walu. Songon madidok disi. Martua mahala akan daulat marpangalaho. Akan namar pangalahohon pati ni Jahoba. Martua mahala akan mangaradoti akka panidangyon naing. Akan mangalului ibana sian nasa roha. Hut akan naso mangulahon hageduhon. Akan makapungi akka dalan naing. Nunga dito nahoko akka paretam. Siradotan situtu au ni say marsihohot akka dalakku mangaradoti akka aturammu. Dungidak tagamo tarurak au molo say huparate-ateho sude akka tonami. Say madok mo liate ma au diho siak katigoran ni roha. Molo huguruhon akka uhum ni hatigorammi. Say radotakku do akka aturammi. Unang tung tadikon au situtu. Olat nido sahatna. Topi ni hata ni Tuhanon. Tua ni halak na daulat marroha. Akadongan sahapor siaon las do roha muna gabe halak na mertua. Totu sahali lasiad do. Molo halak na mertua iman na berbahagia. Marlas ni roha, sonang rohana. Nuang ise mananido na akan mertua menghuto Pesalmen 110 ayat sada sahat tualuon. Na parjolo akan daulat marpangalaho. Na paduahon akan na marpangalahohon pati ni Jahoba. Na patuluhon akan na mangaradoti akka panidangion ni Jahoba. Na paupaton akan na mangalului Jahoba siyan nasaroha huhut naso mangulahon hageduhon. Na palimahon akan na makapungi akadalan ni Jahoba. Manang yang hidup menurut jalan-jalan yang ditunjukkan Allah. Na paunopon akka na marsihohot dalan na mangaradoti akka paretta duhot aturan ni Jahoba. Na papituhon akan na naparate-ateho sude akka tona ni Jahoba. Na pawaluhon na olo mangguruhon aka uhum ni hatigoran ni Jahoba. Aka ima halak na martua na nido na diturpukon. Atong dia matua ni halak na daulat marroha. Molo say marsihohot akadalata mangaradoti aturan ni Jahoba. Mangulaho patina. Dang tagamo kita tarurak manang maila. Molo say taparate-ateho sude akatona ni Jahoba. Jalata guruhon aka uhum ni hatigoran ni Jahoba. Gabe taboto mamadok mo liate tu Jahoba siak katigoran ni roha. Halak na olo madok mo liate tu debata. Ima na makasonakon pabahenan ni debata. Jala sada tudu-tudu doi songok kataridan ni ngolu na mertua. Say taradoti maaka aturan ni Jahoba na di bibeli. Tapangido ma asa didongani hita laho mangulahoni. Atong akadongan sapor siaon.
Marhite turpukon adong manang piga na perlu si parohanota di nama dalani ngoluon. Na perjolo sudero halak marlas ni roha ngolu na sonang manang marjob ni roha. Alai na boy do nagabe ukuran ni hasonangani ima na holan mamikiri na adong di portibion. Termasuk mai di haadongon di sihumisik hepeng artanagok pangkat hahuasoon dohot diaka na asing. Pangatusion na songoni holan na boy ni ida ni si malolong ni hazol maudoi. Alai marhite turpuko Tuhan mangalehon ukuran na marasing siat tawaran na adong di portibiodo. Ukuran manang standar ni halak na marsonang ni roha di bagasat Tuhani ima halak na sayra marpangoloion tutona ni Tuhani. Halak na say majalahi Tuhani. Mangolo di bagasak kabuluso do hajujuron na lumobi mai na soolo madohoti aka pangalaho na jahat. Atong dihita kana porsia ukura dia mana tapake di ngulu taon lao majupako kasonangani. Ha portibio do imana mamake ragam ni ulao lao madapot hasonangan marhite arta pangkat manang hahuasoon do na asing jala ido nagabe mambai jolma gagal tulomoni Tuhani. Alai nuaing parpesal meno madot tuhita Tuhan mengajarho tuaka jolma asa mangalului hasonangan na sasitong na hasonangan na jupang siyan na mangulahon hatani Tuhan na mangaloi pati na hasonangan na sohola marlaku mai hatiha di tanoon alai doho do hatiha so di portibio behita. Napaduahon hita mahala na sitong halak na marhasonangan manang marjob ni roha mangihutot Tuhani ima halak na mangolu di bagasa katigoran manakasitongan. Marlapatan may halak na mangolu di bagasa Jesus ima hasonangan manang job ni roha nahot. Tapatariason mahasonangani maradopon keluarga. Parsaurata ima maradopon nasada do na asing. Di perkarjoat tabe na maragami do diaka pakubasyota di porla anggur ni Tuhani. Napatuluhon jalahi matuhani. Di zaman saunarion nanidot na globalisasi manang modernon ukompa na mahalak tuhape nabe. Siyan na marsaur majahahatani debata margem na madiulai gudangan akajolma. Ahama na terjadi siagapi na meneki. Na terjadi ima sude halak lalak di baini sopola maka perluhon ari-ari be laho majalahi lomo ni rohani Tuhani ala ni kecanggihan na adong di bagasa KPI. Manang alanya ka aplikasi narong di bagasa KPI lalap do jolma dang mangulahon hatani Tuhan. Lupa tutona na sapuli. Ay margabus manako doho na asing naina magabe diulahon melalui HPI. Alay dang na HPI na sala disi jol maido sugari makuling Tuhani tu jolma adiga do hati hamuna manak tiki muna majalah yau sadar manak so sadar hita di bagasan gaya modernon. Boy dolam gabe tu sopi na namati kita marsaur do Tuhani. Alai marhite turpukon. Dipaingot tita asa gabe jolma na martua hita. Taparingkas madirita. Laho makarikoton narikot di Tuhani. Tapataridahon mahabur jota. Jalamar bisuk mahita asa totoka diriota. Gabe hot di bagasan ngolu na sitong. Di tonga-tonga ni zaman modern si saunarion. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata. Ngatakas behutangyo kami hatam. Asima roham. Say pasiko may jala jara jari hami.
marhite-hite todim di bagasan rohanami ganuk. Ale Tuhan manak tulia pihai mangalaka. Sehoma nama dongani hami. Jala hatami ma Tuhan totoku hangulu kami huasi holi hami. Jala hupatarias sok kami hitonga-tongani ngolu nami. Sese sama Tuhan akadu sa pangalasion na hulaho kami. Hula mangasahal Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita saluhuna. Shalom.